Lá mór na comhdhála ab ea Dé Sathairn agus is iomaí oráid a chualathas faoi imeachtaí na Gaeilge sna Stáit Aontaithe, i gCeanada agus in Éirinn. Cad atá i gceist le Seachtain na Gaeilge? Is eagraíocht neamhbhrabúis é Seachtain na Gaeilge a spreagann an Ghaeilge sa bhaile agus mar a dúras go hidirnáisiúnta freisin. Go raibh míle maith agat, tá áthas orm bheith anseo agus ba mhaith liom buíochas a ghlacadh leis an lucht eagraithe agus ceapaim gur ócáid stairiúil í seo go deimhin agus mar sin ba mhaith liom labhairt beagáinín beag ar an stair. an stair i Meiriceá Thuaidh agus muintir na Gaeltachta i Meiriceá Thuaidh freisin. nó seachtaine, d'fhéadfadh siad a bheith i dteagmháil leis an chomhordaí sin chun na mionsonraí uilig a shocrú. Tríd an chóras sin, cuir i gcás, bheimis in ann na costaisí a bhaineadh le múinteoir a thabhairt amach ó Éirinn a roinnt idir cúpla grúpa. Ón tús, bhí béim ar an gcreideamh chomh maith leis an teanga agus is iomaí áit an Ghaeilge ag ceiliúradh in eaglaisí éagsúla, go háirithe thart faoi Lá 'le Pádraig. Bhí suim mhór ag an gCairdinéal Medeiros sa teanga agus dúirt an Cairdinéal Tomás Ó Fiaich Aifreann i bparóiste Naomh Peadar i bPlymouth ar thaobh an chéad choilíneachta buan i Meiriceá Thuaidh. An póca. Tá sí ag labhairt le mo dheartháir agus ag iarraidh a fháil amach an bhfuil gaol aici linne i slí amháin nó i slí eile. Ach an rud a deireann sé ansan ná gur féidir, ins an lá atá inniu ann, fiú amháin thiar i nDún Chaoin, gur féidir teicneolaíocht a úsáid i slite ana-úsáideach ar fad. Ach raibh mé siar tamaillín anseo. Uaireanta bhí fadhbanna ann leis an gcóras taispeántais. Is féidir rang Gaelainne a mhúineadh d'aon duine in aon áit aon am mórthimpeall an domhain. Sin sort of an demand side mar a déarfá i gcúrsaí gnó. Ach ar thaobh an supply side, na daoine atá lonnaithe sa Ghaeltacht, fé mar a dúirt mo chara ó Chonamara liom, níl siad saibhir. Agus nuair a deireann tú leo go bhfuil suim sa Ghaelainn, deireann siad, yeah, cá bhfaighidh mé post? Agus cén maitheas a dhéanfaidh sé domsa? So, i slí, an rud a theastaigh uaim a dhéanamh ná an dá thaobh a cheangal le chéile. Dá bhféadfadh, dá bhféadfaimís muintir na Gaeltachta nach bhfuil róshaibhir a cheangal le muintir Meiriceá, de ghnáth na daoine atá ag foghlaim Gaelainne níor chuala riamh aon duine ag rá go raibh siad saibhir. Ach dá bhféadfaimís an dá cheann a cheangal le chéile, go mbeadh ranganna le fáil i gcónaí do na daoine go dteastódh siad uathu agus go spreagfadh sé muintir na Gaeltachta chun an teanga a choimeád, rud a cheapaim féin atá fíor, fíorthábhachtach. Maith go leor. Cúlra. Mheas muid i Maigh Nuad go raibh gá. Uaireanta bhí fadhbanna ann leis an gcóras taispeántais. Ar aon nós, bhog mise go Nua Eabhrac ag tús an samhradh 2003 agus táimse ag cur fúm anseo trí mheán na Gaeilge ó shin, sin beagnach 5 bliana. Is ag múineadh Gaeilge don City University of New York, san Irish Arts Center do dhaoine fásta agus páistí, agus is mise an Tíogar Ceilteach nó The Celtic Tiger, a scríobhann colún seachtainiúil controversial dátheangach don Irish Echo. I mo thuairim, tástálaíonn mo shaolsa anseo gur féidir saol a chruthú in aon áit ar domhan trí mheán na Gaeilge.